Alhamdulillah, pada subuh hari ini kita bisa melanjutkan kembali pembahasan kita berkenaan dengan surah-surah yang ada dalam Al-Quranul Karim. Al-Hadi was-Salathun min suaril Quran, suratul Luqman, surah yang ke-31 daripada surah-surah yang ada dalam Al-Quranul Karim, yaitu surah yang bernama Al-Luqman. Ini surah makiyatun, diturunkan Allah Subhanahu wa taala kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebelum hijrah dari Mekah ke Madinah. Wa ayatuha, dan ayat-ayatnya berjumlah arba'un wa thalathun, 34 ayat. Menurut para ulama ahli tafsir mengatakan bahawa Luqman itu adalah bin Ba'urah bin Nahur bin Azar. Nah, Azar ini adalah bapaknya Nabi Ibrahim alaihissalam. Wakila innahu asya alfathana hatta adraka Daud alaihissalam. Luqman ini hidup 1000 tahun sampai beliau bertemu dengan Nabi Daud alaihissalam. Qala Ibnu Abbas radhiyallahu anhu, kana Luqman abdan habasiyah nadhara. Luqman itu adalah seorang budak hamba sahaya dari Habasah, nadhara, bekerja sebagai tukang kayu. Ada lagi sebahagian pendapat para ulama mengatakan bahawa Luqman itu adalah kana qadiyan li Bani Israel fima baina Isa wa nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ada pula yang mengatakan bahawa Luqman itu adalah seorang qadi bagi Bani Israel pada masa antara Nabi Isa dan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan lagi ada yang mengatakan bahawa Luqman itu adalah wali min awliyaillah. Dan ada pula lagi yang mengatakan bahawa Luqman itu nabi min anbiya'illahi ta'ala. Wa qala Allah ta'ala fi Qur'anil Karim, wa laqad atayna Luqmana al-hikmata an yashkur lillah wa man yashkur fa innama yashkuru li nafsihi wa man kafara fa inna Allaha ghaniyyun hamid. Sungguh telah kami datangkan kepada Luqman itu akan hikmah. Hikmah itu artinya adalah ilmu wal fahmu wat takbiru wa isabatul qaul. Hikmah itu kumpulan daripada ilmu, kefahaman, bisa mentakbirkan dan benar dalam mengatakan. Wa qala Allah ta'ala fi Qur'anil Karim, wa man yu'tal hikmata faqad utiya khairan katsira. Siapa yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala hikmah, dia diberi sesuatu yang banyak, karena dia punya ilmu, dia punya kefahaman, dia punya takbir, dan dia benar dalam mengatakan. Nah, Luqman ini adalah salah seorang yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala hikmah. Anishkurulillah, maka bersyukurlah kamu wahai Luqman kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa man yashkur fa inna ma yashkuru li nafsihi. Siapa yang bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala, maka pahalanya akan kembali kepada dirinya sendiri. Wa man kafara fa inna Allaha ghaniyyun hamid. Dan siapa yang tidak mahu bersyukur kepada Allah, maka Allah maha kaya lagi maha terpuji. Kita bersyukur kepada Allah, pahalanya akan kembali kepada diri kita sendiri. Manakala kita lalai dan kafir akan nikmat daripada Allah, maka Allah sedikit pun tidak akan rugi. Allah tidak akan berkurang kemuliaannya, Allah tidak akan berkurang kedudukannya, karena Allah Subhanahu wa taala maha kaya dan maha terpuji. Nah, Luqman ini disebut dengan Al-Hakim, orang yang penuh dengan hikmah, sehingga banyak sekali nasihat-nasihat yang keluar daripada Luqmanul Hakim ini. Wa qala Allah ta'ala fi Qur'anil Karim, wa iz qala Luqmanu li ibnihi wa huwa ya'izuhu ya bunayya la tusyrik billah inna syirka la zulmun azim. Kata Luqman, ya bunayya, wahai anakku, dia memberikan nasihat kepada anaknya, la tusyrik billah, jangan kamu menyekutukan Allah Subhanahu wa taala. Inna syirka la zulmun azim, sesungguhnya syirik itu merupakan kezaliman yang besar. Perlu juga kita belajar bersama apa itu syirik dan macam-macam jenisnya. Syirik itu adalah menyembah sesuatu selain daripada Allah Subhanahu wa taala, ataupun Allah disembahnya, matahari pun disembahnya. Nah, ini juga syirik. Adapun lagi Allah disembahnya, nabi pun disembahnya. Nah, ini juga syirik. Dan termasuk syirik juga orang-orang yang mengiktikadkan di dalam hatinya bahawa ada sesuatu selain Allah Subhanahu wa taala yang memberikan bekas. Ada sesuatu selain daripada Allah Subhanahu wa taala yang bisa menghidupkan ataupun mematikan. Ada sesuatu selain daripada Allah Subhanahu wa taala yang bisa memberikan manfaat kepada dirinya. Dan ada sesuatu selain daripada Allah Subhanahu wa taala yang bisa membuatnya bahagia. Nah, itikad di dalam hati yang demikian termasuk juga kepada syirik. Dia berkeyakinan bahawa inilah yang membuat aku senang, dan lupa kepada Allah Subhanahu wa taala, dan ini juga termasuk kepada syirik. Dan syirik yang paling kecil yang tersembunyi adalah iaitu dia beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala tapi hatinya bukan menuju kepada Allah. Beribadah kepada Allah tujuannya hendak dipuji oleh makhluk. Beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala tapi hatinya supaya orang hormat kepada dirinya. Nah, ini juga termasuk kepada syirik. Demikianlah nasihat Luqmanul Hakim kepada putranya. Wa qala Allah ta'ala fi Qur'anil Karim, lanjutan daripada itu ayat adalah, wa wasainal insana biwalidayhi hamalathu ummuhu wahnan ala wahnin wa fisaluhu fi amaini anishkur li wa liwalidayk ilayyal masir. Kami berikan pesan dan wasiat kepada seluruh manusia yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala dengan kedua orang tuanya. Hamalathu ummuhu wahnan ala wahnin, mengandung akan dia oleh ibunya yang sangat lemah di atas lemah. Ibu mengandung kita tiap hari semakin lemah, semakin berat. Wa fisaluhu fi amaini, dan berhentilah menyusu setelah 2 tahun. Dan Allah Subhanahu wa taala memberikan nasihat dan pesan, anishkur li wa liwalidayk, bersyukurlah
kepada aku, kata Allah Subhanahu wa taala, dan kepada kedua orang tuamu. Allah dan kedua orang tua itu tidak akan bisa dipisahkan. Artinya kalau kita hanya bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala tapi dengan orang tua kita durhaka, maka Allah tidak akan menerima syukur kita. Ilayyal masir, kepadakulah engkau akan kembali, kata Allah. Imam Sufyan bin Unayyah mengatakan bahawa kalau kita sesudah tiap-tiap sembahyang 5 waktu kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala dan mendoakan kedua orang tua kita, Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayana shaghira, maka kita sudah menjalankan perintah Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Qur'an, anishkurli wa liwalidayk. Dan anak-anak yang tidak bersyukur kepada kedua orang tuanya maka dianggap sebagai anak yang durhaka. Anak yang durhaka kepada orang tua jangankan hendak masuk surga, mencium bau surga pun akan dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Semakin tuanya zaman, semakin dekat dengan hari kiamat, semakin jauh dengan masanya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka anak-anak ini akan senantiasa durhaka kepada kedua orang tua, sehingga pada akhir zaman nanti boleh dikatakan tidak ada lagi seorang anak yang berbakti kepada kedua orang tua. Sayyidul Malaikat yakni Jibril pernah bertanya kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ujar Jibril, wahai Rasulullah, mata sa'ah, kapan hari kiamat itu? Ujar Nabi kita mengatakan, aku tidak tahu. Tapi kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, fa ukhbiruka an isratiha, kukabarkan kepada engkau alamat atau tanda-tanda hari kiamat itu. Salah satunya adalah idza waladatil atamu rabbana, bila seseorang ibu sudah melahirkan rajanya. Artinya apa? Ibu dijadikan budaknya, ibu dijadikan pembantunya, ibu dijadikan pesuruhnya. Nah, tidak ada lagi harga diri seorang ibu. Wa in jahadaka ala an tusyrika bima laysa laka bi'ilm fala tuti'huma wa sahibhuma fid dunya ma'rufa wattabi' sabila man anabi ilayya thumma ilayya marji'ukum fa unabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Jika kedua orang tua engkau, ibu bapa engkau memaksa engkau, menginginkan engkau agar menyekutukan Allah Subhanahu wa taala, fala tuti'huma, jangan kamu taati keduanya. Fala tuti'huma, jangan kamu tunduk, kata Allah Subhanahu wa taala. Nah, artinya apa? Kita taat kepada kedua orang tua kita selama perintah keduanya itu tidak bertentangan dengan perintah Allah Subhanahu wa taala. Kalau bertentangan, maka jangan sekali-kali kita tunduk dan patuh akan demikian itu. Nah, lain daripada itu, wasahibuhuma fid dunya ma'rufa, maka temani keduanya dalam dunia ini dengan perkara kebaikan dan mendatangkan keridhaan Allah Subhanahu wa taala, seperti menjaganya, merawatnya dengan penuh kasih sayang. Menurut pendapat sebahagian para ulama ahli tafsir mengatakan bahawa ayat ini turun pada waktu Sa'ad bin Abi Waqqas radhiyallahu anhu. Sa'ad bin Abi Waqqas adalah salah seorang sahabat Nabi yang dijamin masuk surga oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beliau pada saat itu masuk Islam, kemudian ibunya masih menyembah berhala. Ibunya keberatan anaknya masuk Islam. Lalu ujar ibunya, wahai Sa'ad bin Abi Waqqas, engkau ini adalah anakku, mesti kembali kepada agama engkau dahulu, jangan masuk Islam. Lalu ujar Sa'ad, tidak bisa ibu, aku ingin masuk Islam, aku sudah masuk Islam dan aku tidak akan keluar daripada Islam. Setelah mendengarkan jawaban demikian, kalau macam itu mulai hari ini aku tidak mahu makan, aku tidak mahu minum, kata ibunya. Sehari berlalu, 2 hari berlalu, 3 hari berlalu, dan beberapa hari berlalu, tetap ibunya tidak mahu makan dan tidak mahu minum, kecuali dengan syarat Sa'ad bin Abi Waqqas kembali kepada agamanya yang dahulu. Setelah itu ujar Sa'ad bin Abi Waqqas, ya ummah, wahai ibuku, wallahi demi Allah, law kanat laki mi'atu nafsin fa kharajat nafsan ma taraktu dini hadha li syai'in fa in syikti fakuli wa in syikti la ta'kuli. Wahai ibuku, jikalau engkau punya 100 nyawa, satu nyawa demi satu nyawa keluar setiap harinya, aku tetap tidak akan meninggalkan agamaku Islam. Ibu hendak makan, terserah. Akalat, akhirnya makanlah ibunya tadi. Dan lagi Allah melanjutkan di dalam Al-Quran sambungan daripada itu ayat, ya bunayya inha intaku mithqala habbatin min khardalin fatakun fi sakhratin aw fis samawati aw fil ardi ya'ti biha Allah innallaha latifun khabir. Hai anakku, sungguh jika ada sesuatu seberat biji sawi berada di dalam batu yang besar atau di langit yang luas atau di dalam bumi yang gelap, maka sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala punya kuasa. Allah Maha mengetahui lagi Maha teliti akan hal yang demikian. Maka berhati-hatilah dalam setiap perbuatan, gerak-gerik dan tingkah lakumu, karena sekecil apapun itu akan dimintai pertanggungjawaban nanti di akhirat oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya bunayya aqimus salata wa'mur bil ma'ruf wanha 'anil munkar wasbir 'ala ma asabak inna dzalika min 'azmil umur. Nah, demikianlah beberapa nasihat yang sudah disampaikan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Qur'anul Karim. Mudah-mudahan kita semua ini bisa mengambil iktibar dan pelajaran sehingga kita bisa mengamalkannya dalam kehidupan kita sehari-hari. Insyaallah dalam kesempatan kita bisa berjumpa kembali. Allahumma inni as'aluka husnul khatimah wal istiqamah. Allahumma ja'al akhiru kalamina la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wal afu minkum wal hadis salatullah salatul mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi